19. aprillil toimus Jõhvi vallavolikogu korraline istung. Päevakorras oli 4 küsimust. Istung esimesel poolel jagas Kaitseliit volikogu liikmetele oma viimaseid uudiseid ja arutas Jõhvi vallaga tihedama koostöö võimalusi. Jõhvi valla abivallavanem Aivo Tamm esitas 2018. aasta teederemondi plaani, mille kohaselt ootab valda ees laialdane teederemont. Esimese lugemise läbis vallavalitsuse struktuuri muudatuse eelnõu. Eelnõu näeb ette vallavalitsuse struktuuri sisekontrolleri ja kommunikatsioonijuhi ametikohtade lisamist. Üheks tähtsamaks volikogu arutlusel olnud küsimuseks oli Jõhvi põhikooli renoveerimise küsimus. Loodan, et tulevikus on meil, mille üle uhkus tunda. Asi on selles, et volikogu liikmed langetasid küllaltki raske otsuse. Jõhvi põhikooli renoveerimise otsuse asemel langetati otsus täiesti uue koolimaja ehitamise kasuks. Jah, uue koolimaja ehitamine läheb vallale kallimaks maksma. Kuid jutt ei ole mitte üksnes seintest, vaid ka kommunikatsioonidest. Nende renoveerimine on keerukas. Kommunikatsioonid peavad vastama kõigile kaasaegsetele standarditele ja nõuetele. Fond Innove ja Haridusministeerium tegid meile ettepaneku otsust hästi kaaluda ja otsustada, kas vallal on ikka kasulik vana hoonet renoveerida. Volikogu liikmed otsustasid uue kaasaegse hoone ehitamise kasuks. Jõhvi põhikooli küsimuses langetavad volikogu liikmed lõpliku otsuse oma erakorralisel istungil 30. aprillil.